Hai guys, welcome to back to my channel. Kali ini aku mau tutorial cara membuat rainbow cake. So, daripada kelamaan, mending kita mulai. Let's go start guys. Bahan-bahan yang kalian butuhkan yaitu ini aku persiapin. Pokoknya aku tuh nggak pakai double tip karena aku buat squishy yang pakai double tip, aku nggak buat squishy yang pakai solasi atau yang paper ya. So aku tuh pakai yang cat air aja, gunting aja yang butuh. Jadi aku pakai ini dua ini ya, spons ya. Aku nggak pakai itu soalnya maaf ya kalau gara-gara, karena nggak pakai supaya nggak gara-gara. So daripada kelamaan kita buat dulu. Pertama-tama kita gunting sponnya menjadi segitiga. Sebelum kita gunting, kita gambar dulu segitiga atau kita buat polanya. Aku buat yang mini ya guys. Aku ini udah aku potong. Aku yang buat mini. Sama sekarang kita buat strawberry yang di atas ya. Next, ini udah aku taruh di atasnya. Maaf suaraku kecil karena aku lagi kayak batuk gitu, radang tenggorokan ya. Nah ini udah, tinggal kita cat warnain cake-nya. Next kita warnain, ini udah aku kasih warna sedikit untuk warnain pinggirnya sedikit ya. Maaf kalau bersih. Selanjutnya kita warnai warna kuning ya. Ini udah aku kasih warna kuning. Selanjutnya kita ada warna hijau muda. Setelah itu kita kasih warna biru ya, ini biru sedikit aja karena ini mini. Dan terakhir warna ungu. Karena ini di sini nggak ada warna ungu, jadi kita campur warna merah dan biru menjadi ungu. Kita campur ya, warna biru sini aja dan merah bagiannya ya, diaduk ya. So ini udah jadi warna ungu ye. Dan kalian tinggal gunakan warna ungu ini di sini. So udah jadi, tinggal sebelahnya kita warnain sama seperti yang ini. So jadi ini udah semua ya, udah semua. Tinggal kita warnain strawberry-nya and mesisnya ya. Next guys, ini udah tak kasih mesisnya and strawberry-nya, tinggal dikeringin di sinar matahari. So next aku keringin di atas. So kira-kira ini lama sekitar 10 atau 15 menit keringnya ya guys ya.
Kita tunggu saja. Next, ini udah 15 menit aku mau ngambil. Ini. Aku mainin di sini aja. Lumayan slow. So, ini udah jadi ya. Sebenarnya kurang kering sih, tapi gak apa-apa kok. So guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe karena subscribe itu gratis loh guys. Bye bye.